Yebo, hhayi njalo njalo ayijikile manje. Asikwazi ukulokhu sithinta ngabantwana, singathinti ngabadala, oyise noyisomkhulu. Hey Jehova, ya wena obulala umfowenu, wena obulala ubaba wakho, umama wakho, mawucabanga ikhona into yakhe yolalela. Nike nibone umuntu uma esezohamba kumhlaba elokhu ehema la, ezehemela, elokhu ebiza usibanibani, kuthiwa hayi khona into afuna ukuyiphimisela, khona into afuna ukuyisho, akusahambi. Ubone nabanye sekushaya isikhathi sokuthi awelele kwelamathongo, qala kunqunywe iy'nyawo, kunqunywe izandla, kunqunywa ini, painful death, ngoba kunento. Hey, umuntu ofika kwelamathongo engaphelele kuba yini lona? Ubizwa ngani? Ngoba ninemsamo, hamba nobuza khona. Danko.